Itaw po kini king maranglenan ning barangay Arangoen, Capas, Tarlac. At ilang albayan minganing kasalukuyan dining papalo tampong mga pit. At ining maranglay paganakane ing maranglenan ning Candaba inya pakiramdaman tayo po ing kakatamong poetisa Flowing Turla sa ganan tayo pong matning palakpakan. Maya po oras po kay kong sabla. Lalong-lalo na po kaya kaming presidente malapit ng Monteking State. Lubos ko pong pagmaragul ngening mabibilang na ako. Matutungge poetisa makapamuesya king radyo. Hinyay pangako ko iti at tenam ko kingisip ko isundo ko yung pamanyulat. Gawan ko po yung agyo ko. Nung sakali ka ring rima, magkulang o sumobra ko, ikayo na sanang balang, ganap o mangat muna ikayo. Iba't paking migmula kung may balangkas kasulatan, ing istoryaning balent ko yan ang buri kong sambitlan, kening maluka kong bili, lang mata sa pegaralan, isuyo kening diwat kapag nasan kening dimut kong pamisip pagpilitan keng gambulan gamitan keng ngamano ingamanong maltang siswan iting balen Candaba yaing ka kung agisingan iya pinealiwa pugad ning dakalakabiyayan nung kana kong isalita ing istoryan at kabilyan meka dakala ring misip ngara kaya iti katutuan ing lapad ning pibanjana at gabunang sasakupan manibat king Nueva Ecija sasagid ka rin Bulacan ing kaleldo king balent ko miayaliwa lang daratang uling panahon pupupul karing melon sa kapakwan ding dakala komersyante tataglus la ketang ilang ketang mesabing dukma libutad ning kapinakan. Karin la pa kay lera detang dakalatindahan mistula mong pistawari karing taong daratang. Ay kat bet ding melon itang pale sulod naman at dakala retang taong mandaywan manentunan. Nung akit mo sana deti, bain taulat kadalagnan king marangle masayalang abe-abe king palutan. Hela manamdaman pali, ampon pang kapagalan, uling balura na ita, pilmilang ting panakitan. Potang datanging kauran, king balen kong pagmaragul, mistula mo waring pista karing bangkampon motor. Mabilog ka pinakan, sa salakayaning danum antiya mo waring dagat, king mga ragulay alun. Inya ka bangeta himik, at luminoing panahon, detangasan sasawalang, lilipo at magbulakbol. Dapat po tang kumati na itang danumugnas na magumpisa ng mamukatot at salandra. May aliwa lang asan. Tinang likawak bulig patilapya ampon liwalu makikomon pangabera. Kanitano mamanyatang detang suking bakulera amyaya liwang balen sadyang manyali karela. Balen kung sasamban ay nirug kong dalise sinta ikaing minye diwa kening kanakong kaladwa kening kanakong sarili aliko tutong abata ing mipampan kareng mata at milawot ngeni keka inya ulitan kong paramdam sabyan keka kingya ko anak mo kong tune ning balen Candaba. Ngeli po at kami king marangle lalawan milading talapagobra ating kakatamong poetisa laureada Opring de la Peña ang pangananalang gale. Pasaganan tayo pong matning palakpakan. Mayap akad kampung yaning kaurasan
Pablasa pong niya kung metong kung anak pakakalulong meragol mo naman kay taltawa. Inyayin ka na akong iparandam kay kayong pikunta. Talapag-obra yung anak ning Marangle. Talapag-obra kung king gabon bubungkal. Kingugit ning sarul alos ay kakawang. Himbalang binutil king kakong kakanan, pawas kong tutuluyang kayang kayablian. Lipakan kong paladampon talampakan, ilang salamina, ning tunay katutuan. Pawas kong sisibot talo sa kakati, nung eko pa'y nawapan niya tanging bengi, di takyang ligayang kakong kasalik. King malating kubo lelening Marangle, hangin na marimla, banayad papane, kening kakong kanwan babie pa mi bule. Ako'y sasarol, ako'y tatanam, ako'y papalot at kako pangdaran. Potang malugos na bulus ko king bakan, dapat nakako, kalma makanyan. Potang magobra kong payagtanguran, ako'y pupupul, akong alang kanan. Potang aisip ko, nuwalat makalpa, king grasya maglapo, alos magpasasa. King kari naning Diyos sila naman kaya, ding miririkilan king ligay at tula. Deng pakakalulong keting kari nalwa, arapaning Ginoo, di mawala kaya. Kasampat na sana, nunging makalimbag ketang santong libro ka rin makatatak. Yung tatangis keti babaw na ning labuad, king kayaryaning Diyos silang sasagakgak. Balang maluka, ining biye kong amak, king arapaning Ginoo, nung ating kumpitak. Salamat po. Dimdam tayo po yung katamong Poetisa Laureada Opring de la Peña at kinalin na kakatamo yung kayang poemang Talapag-obra kabang lalawanala ding Talapag-obra naning Marangle. Isundo tayo po yung paksang Talapag-obra yung po Nortelano. Ngayon naman yung kakatamong Poeta Laureado Felix Garcia igalin na kakatamo yung metong karing sinulat ng mipamansaгаnan. Ustisya karing dabulag pasaganan tayo pong matning palakpakan. Tao nung sakali iyang makipag-obra ating binibisyong makarikil kaya, muna kailanganing mikay SSSya king bayang magpensyon pa magretiro na. At king GSIS nung king gobyerno ka migserbisyo ampon may gobra talaga. Kabuta may regular kabilang empleyado emo rin din kang maging benepisyo. Bukod king promotion o mitas kasweldo at yun naman kining bonus mo ng Pasko at karagdagan pang malyaring akwa mo iya kabuting pensyon ape ka ultimo. Subali kaneting bagay may sambitla atin kamo namang PhilHealth amenasa yang makibat potang sakit ka o kaya karing kang anak itatangat ima ilang magkasakit. Subali payata kingaliwang bagay amalyaring akwa at sikli banong no atin kang panayan maging sweldo mo warit sakit ka man kingagyang absent kang kulang king pabulan alang mabating kang panakitan bukod king libre ka gastos king hospital pati panulo mo posibleng libringan. Katatawlan diling tanggapan mo keta potang retirado nakat emagobra yung retirement pay abiglang ibiera o yung kang pensyon abinggitan ko na. Tao deti lang may pagkalob ka kay bat mong migsilbi amapilan banwa. Pero sumangit na ning may sabing iting tao ng misa na iya pakumporme. Bistat may bayading kayang pamagsilbi atin pang damdaman mong magsabi-sabi. Pablasang keraklandingan tikareti pati na yesukat pabayad dapati. Ting totoo nung ating tunay argabyado king bagay may sabi ing damulag piyo. Uli ning migit pa marahil king tao itang matindi ng meging sakripisyo. Bukod king alayang
tinggap aprobetsyo, kakambal pang barog, ingkay ang serbisyo. King tinggap ng galalape, kamalago, yitang pandapog di agyang malagad mo. Makuswelo na mo at maligayang totoo nung karin kingilog, libre yang mandilo. Madalas kakambal, yapang palupalo nung king pamaglabak, neman mi pasubo. Antayuing dapat, naniting tanggapan kay ba't ning serbisyo na at kapagalan, nanot pati sarili ng karapatan, ipagkait paking lubas ng kabilyan. Pawari sapat, ingkay ang kasaupan, ake kabinye ng pabayad man. Anting pensyon na ngining gugupo ni. Ninong asahan na, akaniti mo niye. Sapat na warihing pepakan meng kumpe, at pistolan ka rin ketaking marangle, at ngeni morgong, ngeni migulape, karing matadero, yatad meng papate. Kapalit ding ke kabinyerang salapi. Ding alam mo namang masabalking bili ning pakakalulong meragul king lati. Ay emirikayan, masanting asukli king kayang pigsilbian ibat king malati. Bistamat siwaneng halang pasubati. Bakit liyos ketang? Ablasandang mayap at sesenda niya buking tauli ng oras. Kamatayan pahing kaya maging ablas. Kay bat neng pegobrang hala namang bayad at akasahop neng peparagulanak. Ningalang balikid kingal domilabas. Pila na kang bano pigkakasakitan. Karin king marangle, eho na bislikwan. Kay bat mo pingening. Alaneng sikanan, busten mo niya kung matinang makanya. Kalulong damulag, nanuing kalmangyan. Ameging sukliking kekang kapagalan king kaskepo. Hoy, ito po din damtaya yung katamong poeta, laureado at ginalen kekatamong kalma na ning damulag nung nukay bat na ning dakalabanwang susuyuya at yung paintang ula na yung matadero.